Halo guys, assalamualaikum. Hayu makan yuk. Kali ini aku makan gabus pucung guys, ikan gabus pucung pakai pete. Ada apa? Jengkol balado sama pei teri. Hayu makan yuk guys. Bismillahirrahmanirrahim. Rawit geluntungan. Cobain dulu gabus pucungnya guys. Tuh, ikan gabus pakai pete. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, dengan ikannya. Pucungnya guys, kalau kata orang Jawa keluak. Enak.
guys daging ikannya. Jengkol baladanya pedas banget guys.
Udah habis guys, terima kasih yang udah menonton. Jangan lupa like, comment, subscribe. Assalamualaikum.